Bron i chwarter awr o'r gêm di chwarae yma ar faes Tegid Roberts ar gig gornel tuag at Pete ar y smotyn, Pete ar beniad. Oedd hi'n hawdd i John Rushton. Un o'r camerau wrth eifio am hwnna. Oedd hi mor hawdd iddo fo yn y diwedd. Roberts. Mae'r gig crydd, chwipio tuag at y postyn pella, mae'n taro'r trawst. Rushton apus gweld ti'n mynd dros di ben ar taro'r trawst. Oedd wedi guro falle. Williams. William Davies yn cael chlirio gan Arsan. Newell yn cael ei guro. Wild rownd y gornel. Bale yn disgyn i Williams, mae yn y cwrt cosbi, dan bwysau gan Smith yn cael ei faglu. Na, mae'r dyfarnwr Alex Livesey. Edwards, Stratulis ag at Wild ar y postyn pella, gath o i wthio. Mae'n hawlio cic o'r smotyn a'r ergyd wedyn dod i mewn gan Ryan Harrington y cefnwr chwith. Mae Neil Gibson yn gandryll oddi tan ni yma. Fo hwnna ddim yn cic o'r smotyn am wthiad i gefn Michael Wild. Burke. White i Malkin. Robert Smith a dyfarnwr ar y ffordd, mae'r bel dan gan y bala. Dyfarnwr yn baglu Stratulis wedyn. Chwiliwch ymlaen, meddwl fo. Arsan yr ergyd a'r gwiriad allan gan y golwr. Rushton. Dafliad hir i mewn i'r cwrt cosbi. Wild ar ôl beniad, mae'n disgyn yn rhydd. Cael ei chlirio unwaith eto gan Nathan Pete Disney. Ddim yn sgorio llawer. Mae pan mae'n lledu'r bel i Harrington. Disney mynd o'i amgylch. Disney cyfle gael y bel i cwrt cosbi'n ddim tuag at Benas ar y postyn pella a cyfle euraidd arall cael ei wastraffu gan yr ymwelwyr. Disney y tro yma a'r groesiad berffaith i Dalcan Benas. Williams a Davies rhoi pwysau ar Absalom. Fyny wedyn tuag at White dan bwysau gan Noah Edwards. Yn colli'r meddiant, Malkin wan. Ceisio ymdeibio i Harrington. Mae yn y cwrt cosbi. Joe Malkin. O, mae Dryster yn dyrnu yna i gefn i rwyd i hun. O, smonach llwyr gan golwr Cei Cona. Malkin i groesiad o yn gwyro yn uchel i'r awyr. Rushton o dan bwysau'n ceisio dyrnu'r bel a'r troelliad ar y bel yn ei dwyllo a mae'r bel yn cropian dros y llinell i gefn y rhwyd. Joe! Don't have him running off you. Gol beniad gan Newell. Abadaki yn y cwrt cosbi. O, dylia fod i rhoi'r bala ymhellach ar y blaen. Oedd ei gyffyrddiad gyntaf fo yn wych. Yr ail ddim gystal. Yr ystyn y falch gweld hwnna yn mynd heibio'r postyn. Ddim trosedd ar Edwards. Malkin yn erbyn y gyn glwb. Gyfle i'r ymosodwr. Selio'r triphwynt. Tydio ddim. Malkin dwylo ar ei ben. Cyfle arall i'r bala'n cael ei gwastraffu. Yn eiliadau ola o'r saith gath ei chwanegu.